Nah, jadi sebelum belajar, perkenalkan dulu namonyo. Sini. Nah, siapo namo? James Bond. James Bond. Bagus namonyo. Asli wong barat, ye? Bukan. Bukan. Bapaknyo asli dari mano? Bapang Lahat, Endung Semendo. Bapang Lahat, Endung Semendo. Kuraso James Bond ini, oh, mungkin bapaknyo begawe di kedutaan besar, eh? Bukan. Bapaknyo gawe di mano? Nyadap karet. Nyadap karet. Au. Emaknyo begawe di mano? Nyari remis. Nyari remis. Nyari remis di sungai itu? Au. Ngapo namo James Bond tu ado artinyo apo? Ado. Apo artinyo? Jeme Semendo lahir di kebon. Jeme Semendo lahir di kebon. Ya, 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 dulu lah. Oh, James Bond ini.